Aja pāki kaji Bible text na Laa 23, verses 1 to 6. Proho ili homkhami. Proho ili homkhamina, ina mavātmara, ana ili wonwui katim pamli ngayaipi ngasaka. Ana ili nimshimri kahai tara pamli thanvāmi. Ana imanglā shirinluishita amingwui vang. Ana ili khamashung khangarong shongfali thanzatmi. Ina kathi khayuwui tampakli zatlala, makaphā chili ina mangacheemana. Kaja nana ili ngayurmi. Nawuili lichei kala khamsuina ili ninglum ngasaka. Iwui yangkashebingwui mangāli nana ili kashak kazā ngarānmi. Ikuili nana thao neomi, iwui tengkot pemthumi, makahatlākla khamathā kala lukhamashan china iwui mirin peichaoda ili shuzatra, kala katang mavaila Prohowui shimli ina okthuira. Nganākhui kahai nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu kala ringkaphā Sunday ngasāranu. Amen.